Mendingan kita pada ngumpul, susah senang yang penting terhibur. Ini cerita para pemuda yang kurang tidur. Gede apa bukan? Apaan yang gede gin? Suaranya. Suaranya ini paling gede suaranya. Cepetin dah, cepetin, cepetin. Cepetin gimana? Orang ceritanya dari awal masa lu cepetin? Eh, deh. Dim, dim, jidat lu ada nyamuk, dim. Tahu amat dah. Seru banget nih filmnya nih. Hidungnya mirip gue ya? Gila lu. Lu nonton apa jam berisik? Buat mulut lu. Se, gila mau gue ngapain? Menteng banget. Gue liat ya. Woi. Woi. Satu, dua, tiga, tiga. Iya. Ini megang badan lu. Iya, Pan. Dia, Judulnya. Nian. Dia nonton aja. Au. Nanya mulu lu. Keren banget nih. Apa? Ini seru banget filmnya nih. Badannya kayak gue ya? Iya gede. Emang kayak lu. Si spek Gon. Dia pakai topi siapa itu namanya? Tahu aja lu. Ya, nanya doang gua. Ading kalau nggak salah namanya. Nafas lu boros amat. Oh ini si tim putih ganteng banget. Wah, nggak biru. Dih, 2020 nontonnya India. Dulu zaman. Nah juga ah. Tadi apa? Iyalah. Udah ini tengah-tengah. Ih, seru banget ini. Ah, elah. Seru juga filmnya. Gun, gun, gun. Tadi ngata-ngatain. Gun, gun, gun. Ini lagi. Udah, udah gua. Serem, serem banget. Dikit ini. Udah diem lah. Buset. Di sini seru nih. Lu diem dulu, Pak. Kebawa irama gua. Ngapain sih? Tadi kita nggak mau nonton. Gua udah sering nonton ginian. Sering nonton ginian. Zaman. Zaman. Nih endingnya nih katanya nih, mantep nih endingnya nih. Nih tuh bentar lagi nih. Ini kemarin apa di? Ah. जाने। Dulu. Gua kencing dulu ya. Mana? Kencing dulu, kulit gua. Jangan lama. Ya. Gua kencing dulu ya. Dimatiin. Iya. Ngapain? Yang, Gian, seneng banget Gian. Bang aja masih nangis aja. Bang masih nangis aja. Filmnya habis. Ini gua tuh. Ini dia tuh, Rahulnya udah nikah ya sama tuh cewek. Akhirnya Yan, kesampaian juga Yan. Akhirnya dia nikah juga. Gue nyangka filmnya sedih banget. Kamu kagak mau gue aja. Udah kita ketinggalan film. Yuk, kita ketinggalan film. Lah itu dia ngapa sih? Girang banget berdua. Bukan filmnya sedih ya? Tahu, samperin. Yes. Akhirnya Lu ngapa? Rahul nikah Sama siapa? sama Angeli. Ah, yang boneng lu. Serius gua gitu tuh. Oh iya. Iya, Iya kan? Iya masih nangis aja. Akhirnya gak jadi sedih. Ngibul lu.